Welcome to the leading site news. Nalatum kewang pen nang kecepatan pet je pansi tuning role nilatum dim klong setame kedo ke thak deng nak thik pipon lo Lapen corana bohas tam mesen pen tum thik pon lo tasinang tum kedam kewang kejuan setame tum mesen pen kedam mewang pasal tum pan best wishes Lapen safe journey pipen dak abuhalong anang palai pasal tum ke lamet mai organisation man an Lapen dak well wishers masa militin lebang so program cuk hapon lo pining program nang lalo jadi central committee pen nang pingkarateng la ini tarik ket December 2023 pining asingkan aphan Karbi lochari jutang ateran phong trok sia phong alang tum all Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition alang tum ki bipon pening abang kedak Deopani College long si petik pon lo la si alang tum phan churo lo la mangso program dak ni tum a college long adimak long nang kejong pipot la si ni tum dak Deopani long ketek set reset MSc VDC chairman Lapen penangan social workers ben KCS Karbi Lamet mai Lapen Deopani Youth Forum dan pada KSA SYC kado wete pen tum chingwai petsi reception committee seng pen ini ana bangke dak abimak klong stame kimrang pon pen tang podok dokason lo lasi Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong West East Karbi Anglong colleges tum an stame pining la surhining la inkora ka thom 7 all inter colleges Karbi cultural competition dak nalatum kewang pen nang kecepatan pet je pansi tuning role nilatum dim klong setame kedo ke thak deng nak thik pipon lo Lapen corana bohas tam mesen pen tum thik pon lo lasinang tum kedam kewang kejuan setame nang tum mesen pen kedam mewang pasal tum pan best wishes Lapen safe journey ang pipen dak abuhalong anang palai pasal tum pan tuning ripon lo kardom nilitum central committee pen abirta ke long ating pute hum inkoi a colleges bangke nang cepatin populo seta degree tumbang 5th Lapen 3rd Lapen 5th tumbang exam do ko porsi ke komna histame 15 men 16 colleges bangke nang cepatin pursi nilitum central committee pen birta chilong chablong delegates along pen ini latum alu nang le bangke bang thongke bangke lang tum humtin pen stame college pen bangke wang nang popul labang so program bangke dak poster binalong tata theklong lo in collaboration with KCS powered by KACC pulo lasilage central committee de benang pachinia teng betalake council pen sik ani kanwas tamen nang cherap dun lo lasi pining le thotta council de mesin nang cherap dun popusi CM sar Lapen dak art and culture IEM suryo sar tamen tum lam chak nang pidino lasine tum labang so program mangke ning theklong pen chun popusi ning thepalo reception committee pen mangke aluhi chief guest abangke tum education EM in charge Sir Richard Tok BC dak aluhi bangke nang chetong nun po Lapen ke phapon bangke EM doan bangke phapon lo lasi labang so program Lapen dak organization doan stame phapon lo dak rong sar benang lok Lapen SGB tu benang lok pendak organization doan AJYCP ATSA AISA dan KCS ke Lamet mai organisation man an Lapen dak well wishers masa militin lebang so program cuk hapon lo pining program mang lalo jadi central committee pen nang pingkarateng la KCS 50 years ke chok program da du pumasi pining bangke nege 2 days program si bichor lo penapa bangke bajihni lembaga reception po Lapen ajo bangke la delegates kedeng program do po ke anarlo bangke rong getong Lapen armu chejeng la son do pon po
api bangke competition cheng pon po lapen narlo bajihini lampen bangke open session public meeting do pon po chophalu hi tempe tum lamar julong po lapen ajo bangke lutun ajo sinli tum bipon po la tarik krehni ajo bangke lutun ajo bipon po pen singer jumesen singer tame dak labangso a program cultural night lang bangke aliralon nang pidin po pusi ning thepon tepini nalatum la birta pacetak atum pen cetong pot curug pila si alam theke non ke wangji penap Matijong achiklo krisi pen krihni la nini Karbi lo Charlie jutang teranga hin pen nihang pen nijang kedo anak college pangrum si jutang ate lunkan cipate je phansi aning kanwang asonsi piningan ke Ingdeng troksi ke choglo Ingdeng troksi ke choglo bangke Deopani homostiarlo mate Deopani College alongsi nang bilo isi bang lang damlo pute kopai ke milo niltum kamat ha ke chu kedam tang surinra encourage Karbi la medame dak nirja klamalong ke bihut penta mathalo jela kolesan cingrum pet pen risui jangtum jutang jubat lapen lun kan cipate je phan Deopani homostiar luta iphoi bagwan nangji tasul kamat ha pen pininga bang dak nang le chulo citame isi alam bangke labangso program mate labangso ke cipati kuansi kibinai ma la sob ateng bang kisi kedang bang apor tipik lapen kaprek asai du pen ajok matro niniwet apor nang tang masala niniang bong pen citame Jasemet ke cipati ke arni siwet po masala arni siang bong si kado we son kep ke cipati citame yejut pensi aku rat det pen talam cethanangji alohi tumpen masih isi bangke labangso intercollege Karbi lo Charlie jutang teranga hin pen kamat hapon bak Karbi jutang asong pen kamat hapon je akibi matela rongaji junel pen chenglok a youth festival labangso ke bichor bangke pulote college ka Charlie tum a hokpet methanga jutang methanga jubat alun alam atumu amakhateni eji athe bangke dak pen lo pulote dak bangke akawenes tame ke bang dengki un pensi college kili lo nasi krisi krihini kaporhi lapen ke up to degree an la so awe maratum jongsi jutang jubat phan ahok pet pen mathapon lo pulote labangso jutang bangke thirwek pupusi nilining thelo nasi kaprek kaningji uji avelo la kado kabe bang mo principal mate non la tirika mame ame phupen thani erlo lansi bijul kardo